สวัสดีค่ะมาเจอกับมีอุ้มอีกแล้วนะคะวันนี้มีอุ้มก็พาเด็กๆไปดูเซอร์คัสค่ะเราไปที่ Club Fugazi อยู่แถว North Beach San Francisco หรือว่าเรียกเล่นๆว่าอิตาเลียนทาวน์นะคะแต่มีอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือ Little Italy มาถึงแล้วค่ะวันนี้มีอุ้มกับเด็กๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะเดินตามพี่เขาไปตอนแรกคิดว่าจะนั่งหน้าสุดท้ายไม่ใช่ค่ะเราดูกันบนเวทีกันไปเลยค่ะ Dateline, San Francisco, April 18, 1906. At 5:13 on the morning of April 18, 1906, the city of San Francisco was rocked by an earthquake of frightening proportions. Building after building went crashing to the ground as the first tremor lasted a nightmarish 2 minutes. Walls of the city's masonry buildings collapsed, tumbling their occupants to death and injury. Hundreds were crushed, suffocated and trapped as floors and roofs fell through to cellars. Buildings not leveled outright rocked crazily while frightened San Franciscans fled outdoors in dread anticipation. And then the panic was increased by the sickening horror of fire. Hundreds of structures fell before the fiery blast of the Holocaust that swept through the ruins of the once thriving metropolis. Some 16 separate fires now rage. And I promise you, we're gonna have a great time.
neighbor who's a hippie, a neighbor who's a vet, a neighbor who's gay, and a neighbor who's my ex. I got a neighbor from the south, a neighbor from the north, a neighbor who's a giant, and a neighbor who's short, a neighbor with a mom, and a neighbor with a son. I got 49 problems with my neighbor rank one. Tengo problemas, pero mi vecino no es uno de ellos. Lawrence Ferlinghetti. I saw the best minds of my generation destroyed by madness, starving, hysterical, naked, angel-headed hipsters burning for the ancient heavenly connection to the starry dynamo and the machinery of the night. Allen Ginsberg. I won't promise you'll never go hungry, or that you won't be sad on this gutted, breaking globe. But I can show you, baby, enough to love, to break your heart forever. Diane the Dreamer. That's right. Courage is an interesting virtue. Like the tobacco in a cigarette, the only way. The dark night gave me black eyes, yet I used them to find the lights. Ooh, chant, believe in the swinging sounds of jazz, tearing the night into intricate shreds, putting it back together again in cool, logical patterns. Bob Kaufman. When creeks are full, the poems flow. When creeks are down, we heap stones. Gary Snyder. The best part about the past is that it's over. When you die, you wake up from the dream that is your life. Joanne Kiger. The freedom to create a work of art is the Which deepest. isn't half so bad if it isn't you. Lawrence Ferlinghetti. Patria mia.
จากประสบการณ์ที่เคยดูมาหลายๆโชว์นะคะรู้สึกว่าโชว์นี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ในโชว์จริงๆเลยค่ะเราสามารถมองเห็นแล้วถึงตัวกันได้เลยนะคะไม่เคยเจอโชว์ที่ไหนที่นั่งบนเวทีเลยค่ะคิดว่าโอกาสหน้าถ้ามีโชว์อีกมีอุ้มจะเก็บภาพมาให้ทุกๆคนชมอีกนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสนุกและความบันเทิงให้กับทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ดูครับขอบคุณทุกครับแล้วกด Subscribe นะคะแล้วกด Subscribe ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ